Tinalitu mu Tsoka Free Market mu mzinda wa Lilongwe kusankha timatisheti pakaunjika ndi pamene tinadzangomvatu chimfuu, anthu kukuwa, malikhweru ndi malikhweru, mahoni komanso phokoso loti chikuchitika ndi chani kunsewu, mpaka nato kuthamanga kukafika kunsewu kumene kuja kukapanga cheki. Kudabwa anthutu akukhuza pa bridge ya nyuwani ya Lilongwe. Akutitu basitu bridge ija yatsegulidwa ndi awowo ndi mavenda, anthu anjinga zakabaza za moto komanso ma minibus driver kuthamanga kukhuza kuyesa kodino zikutheka tiyese zida apapa basi zatheka ndekuti congestion traffic ikhala ikumachepetsedwa ndithu. Kumakamba zoti iso nde iti tikuonetsane mmeneru zinalili komano tifotokoze chonche kunena kuti lero litu pa 6 November 2025 mu mzinda wa Lilongwe bridge ya nyuwani ndi zonena kuti yapangidwa launch ndipo yamba kugwira ntchito. Anduna amene amayang'anira za transport komanso public works amene watu ndi a Feston Kaupa ndi amene akapanga launch bridge imeneyi kukayitsegulira kukadula maliboni kuti magalimoto akhoza kuyamba kumadutsapo, njinga za moto kama minibus ndi zina zoterozo anthu kumagwiritsa ntchito bridge imeneyi ndithudi. Tikamakamba za bridge imeneyi ndi bridge itu imene yamangidwa ndi chithandizo chochokera mu dziko la Japan, ndipotu bridge inayamba kumangidwa mu chaka cha 2022 mwezi wa Novemba kudzafika panopa chaka cha 2025 pa 6 Novemba. Bridge imeneyi sizoti yatha zina chilichonse, ikhala ikumangidwabe zina ndi zina zochepa zomwe zatsala mpaka nakumakafika mu Machi chaka cha 2026. Inde tikukamba kunena kuti ena adzinenabe kuti no ichi ndi chitukuko cha Dr. Lazi, akutitu amene amanga bridge imeneyi ndi a Lazarus Chakwera, kaya ndalamazo amazichotsa mthumba mwawo kaya, komatu ife tikubweretserani tsopanotu maumboni onena kuti aku Japan tu ndi amene amanga bridge imeneyi, ndipo mwinanso mwezituzi zina muziona zizionetsa kunena kuti no ambasadatu wa Japan anali kumeneko kukakhala nawo pamwambo otsegulira bridge imeneyi kuti ichi ndi chitukuko chawo. Nderu dzulo anabwera makamaka pa tsamba lawo la mchezo la embassy ya Japan kunoku ku Malawi, ofesi ya Kazembe, ndipo anazaponyapo zituzi zimene mukuzionazo zoonetsa bridge imeneyi, komanso anadzalemba zotere: Lilongwe Bridge built by Japan will open tomorrow. Dzulo limenelo kumalemba kunena kuti bridge ya Lilongwe yomwe yamangidwa ndi Japan imeneyitu itsegulidwa mawa, ndipo aizitu tikukamba zoti zinalembedwa pa page ya Embassy of Japan in Malawi, ofesi ya Kazembe ya ku Japan kunoko ku Malawi. Mwayiona imeneyo wina azikhala ayi imeneyo ndi ya Dr. Lazi anamanga zinachoka mthumba mwa popeza awo akubwera akukunena kuti amanga ndiwo zimamangidwa mu nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera. Bwanji titamakamba choncho bridge yamangidwa mu nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera, koma kuti yamangidwa ndaku Japan osati kuti Chakwera iyayi sizimamkhuzapo zina zilizonse. Ndi apa zikuoneka kuti ndalamazi anazitenga ndi kumangozigwiritsa ntchito okhawo ma Japanese kumanga china chilichonse okha ndi kungopereka bridge, ndi osati kutenga ndalama kuzipereka m'manja mwa Chakwera kapena boma lawo tiyeni mukamangire cha azozoti iyayi ndalama zimenezo zikathera ndithudi pa mulomo kapenapo mwina m'matumba mwa anthu ena ake. Ayi zimenezotu ndi zimene zachitika. Chitukuko chabwino chomwe tikhoza kumanyadira zonena kuti mwina mwake congestion ikhala yachepesedwa. Magaya amene mwakhala mugwiritsa ntchito bridge imeneyi yakalekaleja ikamafika cha ma 4, 5, 6 pamakhala traffic losati masewera. Ndiye kuti
Fans yomwe imachokera kwa Chisapo ikufuna izipita makwawo ndi mamene basi yawo. Fans yaku area 25, fans yaku area 49, fans yamu Chigoneka ku area 47, fans yakuti ku konse uko. Pamavuta pamene popo ndi muziyenda pang'ono. Koma papa mmene apanga chonchimu awonjezera maleni ndi kuti no maleni 4 magalimoto azikhala cruise asati masewera amwene a traffic ngachepesedweko zinthu zabwino kwambiri. Tikambe apa zitukuko izizi ndi zabwino, komano nthawi ina yake ndiofunikira zonena kuti tizizazimangira zinthu zitoka, osati kumachita kudalira kuti ena akatimangira tikhoza kuzimangiratu zinthu zitoka tili ndi kuthekera kumeneko. Chabe kungoti no pena pake andale athuwa amatilephera ndithu, timangofuna tipangepo noti zinthu zimodzi. Mukanakhala ndi mulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, mukuona bwanji magayi anakatsegulira bridge imene yanakakhala ndani? Kodi akanakhala nduna yoyang'anira za mtengatenga kapena president? Mukuona bwanji? Tuzeni maganizo anu mu comment section, kama mukatuza maganizo amene osalaso kulemekeza maganizo anzathu akuti